ɣöö dec ɛmɛ ciɛ dec mi di yɛn ko̱r ɛ lɔ̱ŋ mi ca pal wä. Ni kä mɔ tɔk tɛn ɛ mɔ dit kä Gabal ni ɛn thɔŋ ɛ ca pal wä ɛ kɛn gat i̱ diaal ti ti ɛ jɛ kɛn ɛ pal wä. Wɛɛr ni wäl dec yɛn ɛ ben path. Dec ɛmɛ a wä. Kɛ luacdä bä jɛ ka̱m youth Lɔw Nuäär diaal tin ci turn out kɛ life of the people that own ɛnɛ ɛ life South West. Kä tɛ luacdä mɛn di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ bä ka̱m dho̱o̱l mi la cɔal kɛ Ka̱n Baŋoot Gök. Ka̱n Baŋoot Gök ɛ däman dho̱l mi la cɔal kɛ Mak Baŋoot Gök. Ɛn ku la the editor kä Duŋdi̱i̱t Media. Kɛnɛ gat mi jɛ rɔl mi tekɛ bi̱i̱ mi ci mi li̱t kädɛ. Ruac in cia lar a jɛn wec in la tëëkɛ naakɛ jɛ. Gaatkä yɛn youth Lɔw Nuäär ruac in cia ben nhial kɛ jɛ, cia ben nhial ala ɣöö ci yɛn a nɛy ti di̱t ɛ puc. A cia kɛ di̱t Nuääri diaal tin te rɛy lɔɔkä cia kɛ leny kɛ ŋa̱c ŋɔaani. Ya ben luɔyɛ kä Buɔth Bol Guandɔŋ kɛn youth Lɔw Nuäär cikɛ da̱a̱k Ka̱n Baŋoot kɛnɛ gat mi tekɛ bi̱i̱ mi yɛl. Ciɛ bi̱i̱dä mɛ cɛ lar ɔ, ciɛ general ɛ cɛ bi lar ɔ. Ka̱n Baŋoot mi cɛ duɔ̱r wä lat. Cɛ lät ni jɛ Lɔw diaal. Lɔw kɛ ti nyin ŋuan. Lɔw ciɛ one person mi yal Ka̱n Baŋoot. Ka̱n Baŋoot bä thilɛ duɔ̱ɔ̱p. Kä ciɛ raan ciɛ kuäär kä yuɔk kä ciɛ kuäär kä ŋu. Ji̱n puɔ̱ny ji̱n Buɔth Bol Guandɔŋ. Mi ci tëkdu ɛ ciɛ thöp kɛ ɣöö bi tekɛ kuän kä ti̱n kä Mɛrkɛn. Ciɛ kɔn lɔ wä tɔ. Only you. Mi ci tëk ganku ci future ganku ciɛ ŋa̱r ŋa̱r kɔn lɔ wä rɔ kɔ̱kiɛn känɛ future gan kɔ känɛ ŋa̱r ŋa̱r. Cakɔ dhɔ nuɔ̱ɔ̱ri dee kɔa kɛ ɣöö ma näk ma bekɛ dee Junub kɛɛliw kä kɔ thiek ɣöö tɛkɛ duer mi cakɔ duer ɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri diaal ba cieŋ jiäk. Cakɔ bi kɔn dɔn kä cakɔ bi kɔn dɔn no matter we die. Ciɛ kɔn ji̱n. My comrade, we are not like you. Ɛ ɣöö ciɛŋ kumɛ Kiɛɛr kɛɛliw yɛ bi rɛy lɔkä da̱a̱k ti mi ŋɛt bakɔ thuɔ̱k. Ci liŋ li̱th kɔn bi rɛy lɔkä kä kän lɔk kä kän lɔk kän ɛ thuɔ̱k. Lueer rɔɔdu ni ɛ walɛ. Kuäär nyɔk ben kɛ ciöt lɔkä bi rɔ bi nyɔk ti kɛw kɛw kɛ ciöt lɔkä. I̱ tɛkɛ kumɛ mi görkɔ. I̱ tɛkɛ kumɛ mi liŋ nɛ ruac nɛ, who is kumɛ? There is no government in South Sudan. Only militia. Only terrorists. Guiyɛ dee nɛy bi give up ɛ cɛ dho̱r ɔ diaal yɛ kä cua̱th. Ji̱n ŋäc ŋɔa ji̱n. Ji̱n gat Nyakuël ŋäc ŋɔa cɛ Laŋken cua̱th, cɛ Walgak cua̱th. Cɛ Pieri cua̱th, cɛ Muɔ̱tɔt cua̱th, cɛ Yuac cua̱th, guiyɛ dee nɛy bi kɔn dɔn. Ɛ yi poc. Go̱o̱r yio̱o̱ku kɛ go̱o̱ru, cu go̱o̱r kɛ ciötda. Mi te yur pɛy kɛ ji̱. Ɛ gat Nyakiɛɛr piny lɛw kiɛ kua kɛ pɛy ji̱ ram yi kɛ pɛy ji̱. Ɛ ji̱ pɛy kɛ cu a time again. I̱ yuth lɔkä i̱ cikɛ i̱ ca ku ca nhɔk kɛn bi kum wä dhɔriɛn. Kuakɔ lɔ bi lar when and where. Kumɛ näk ɛ näk kɔ. Wi̱i̱ tuay ŋɔŋ kumɛ bä kɔ liŋ mi ɣɛ kumɛ puc. Garga̱a̱ŋ riek cɛ ben kiɛ bi duɔl kɛ naath wee mi näk ɛ naath. We are not like you. We are not poor like you. We are not fool like you, my comrade. Ni ruac ɛmɔ ciɛ dee lɛt. Biɛ ŋa̱c ɣöö ti la kuɛni. Guur Bol Guandɔm Muɔny ɛ wut ciɛ luɔc. Muɔɔr Nyakuël nyɔk kɛ ɛ nya ciɛ dumiɛn. Yiɛth ji̱ kä ji̱ käny wini. Rɛw di kɔn thiec kä guleni. Kɔn thiec kä di̱t ɣöö ruac ɛmɔ dee lat. Ci puɔ̱c kueth nani cieŋ ëë la pal kɛ ji̱ kä ci liɛŋ. Kueth na ji̱n ŋu? Who are you? Te mɛ guic kɛ ji̱ wan nyin ku diaal thil ram go̱o̱r kɔ bikɛ loc. Te mɛ ci wä cop ni pa̱ny ni kɔk ciek kɔkä. Thil lɔ kumɛ mi ŋa̱c kɛ kä Jubɛ. Wä mi ŋa̱c kɛ kumɛ Jubɛ cɛ duel wal kɔ, cɛ gaat kɔ dee näk kɛnɛ män kɔ. Kumɛ governor yɛn ɛ cɛ nööŋ cakɔ nhök nyuur kä wɛ mi näk ɛ nɛy. We are not fool like you. Ka̱n ba ŋot go̱kä rɔadɛ ji̱ di yɛ wee i̱ ci Lɔw diaal i̱ Lɔw yɔth. Kui̱ iŋa. Mi ɛn kuëë wan kuëë. Cikɛ ji̱ käny la kueth ɣä bia ŋa̱c ɣöö nyieny kɛ bi nyieny kɛ Lɔw in do̱r ɛmɛ. Luɔ̱k kɛ ji̱ ji̱n gat nyaal, luɔ̱k kɛ ji̱ ji̱n gat wei, and you still ci liɛŋ. Ci wä cuɔp ni pany ni nath ji̱n. Mëë da̱ŋ la wi̱i̱ cä wä ko̱r, cä wä ko̱r, cä wä ko̱r. I̱ ta̱a̱ mac mi lot diɔ̱k, tɛɛ mac mi lot diɔ̱k. Mac mi dhi̱n, mi dhi̱n ɛ kɛl, mi dhi̱n, cualɛ ma buthten. Bi lɛ wee ci wä bil pa̱a̱m, bi ci wä jam kä dhal dhal tu, bi lɛ wä ben, kä gualɛ bi lɛ jiɛɛn, wi̱i̱ kä ŋa̱t kɛ 92, ku lɛ wä kɛ ruɔ̱ndi. Nyin ku diaal bak la̱r kɛ ka̱a̱cni, including your radio. Ciɛ jɛn wurɛ. Mi go̱o̱ri yio̱w, go̱o̱ri yio̱w kɛn tɔ̱ go̱o̱ri tɔ̱ cu yio̱w go̱o̱ri ciɛ lɔkä. Wi̱i̱ kac kac i̱ ca pi̱i̱th nɔ den ɛ pi̱i̱th, pi̱i̱th, what kind of pi̱i̱th? Pi̱i̱th ɛ ya nɔŋ riɛk ga̱a̱c i̱ wä ya kɔc. Wä nak kɛ lia̱a̱. Kuɛ la pi̱i̱th ni that you want. Kä cɛ dhɔr cuath already. Ku lɛ jiɔni kɛn ɛ ku kɛn bikɛ wek ɛ nhial yɛ bikɛ wek piny. Riɛkdɛ ciɛ wä yin a li̱w. Ku käni ji̱ käny kä give up, dee give up ni kɔn. Ci puɔ̱ny. Ku käni ji̱ la gaat duany kä give up ni kɛn. Dee kua kɔn. Luee nyin ka̱a̱cniku kɛ rɔɔdu, gat nya kuel nyɔak. Nyin ka̱a̱cniku lueekɛ kɛ rɔɔdu, kɛ rɔɔdu, käcni, ka̱a̱cni, käcni kɛ. Mi ci tëkdu ciɛ jakä mi thil luɔt, ma tëë nɛn kɔ̱kiɛn tɛkɛ luɔt. Ji̱n kä rɔadu bä. Di yɛ ŋa̱c ŋɔ community di̱t ɛ, community di̱t ɛ dan. Ɛ ruac yi. Kuɛ nyɛ kuany ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ ji̱ ram dee bi te kä against nuɔ̱ɔ̱ri walɛ. Ikɛ ɣöö a wäl yi̱t. I̱ bä mi̱th. Kuoth ɛ no̱o̱ŋ yio̱w America ma bi rɔm kɛ jɛ. Ci bi rɔm kɛ ɣöö kueth i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. I̱ ba i̱ kulɔ nhɔk ɛ nuɔ̱ɔ̱ri wëëw. Kɛnɛ thɔn a li̱k kɛ li̱p thiɔk. Mëë dan ɛ ci biɛl jiɔak kueth mɛ i̱ mu ca i̱ mu yio̱w cu i̱ wee i̱ duɔth thuɔ̱k. Puɔl i̱ lɔw mi käm mi tuɔɔk i̱ lɔw. Ɛ ji̱n kɛ lɔɔkä. Muc ɣöö ci wä cieŋ guɔ yi cieŋ thi̱n ɔ. Ci mi la ji̱n yɔw cieŋ ka jaak, cieŋ rɛy ka jiök. It's okay. Ɛn gua̱a̱m i̱ dee raan cieŋ thi̱n raan, as long ji̱n ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä. But tëk ji̱ mɛ, ciɛ tëk nuɔ̱ɔ̱rä, kä ciɛ tëk lɔɔkä. Ŋa̱r kɛ ciöt nyaa kuël nyɔak mat cil ŋuan wä ka̱n i̱ dieth kɔn. Ɛ kä nyimaar a ji̱ dieth kɛ ɣöö ram mi ciek nɔ dee dieth wut gɔaadi. Ba ilɛ kueth i̱ lual, ba ilɛ kueth i̱ guur yual ɛnɛ. Kɛ ŋu kɛ lat in latdi. Dee kɛ wi̱i̱ kɔ cäkä. Kumɛ Jubɛ kɛɛliw jaarɛ rɛy lɔkä, but bikɛ wee nhial yɛ bi wee piny. We will fight with them. Don't say it again. Ci tëë ci la̱t mëëdan ɛ ti ɛ kueth kumɛ Kiir ciɛ päl muc ciɛ jɛ a benefit. Do you think a benefit for kä ji̱? Mëëdan yɛ ji̱n ɛ jiök kueth gat col gi̱th päri ɛ kuethni kä ti palä jɛ. Däm dee ji̱ kulɛ jiök di. Ɛ cukɛ loc kä jɛ bä biɛ jiök nɛnɛ. I̱ gat malɛ cɛ duer duer. Kui̱thi Jɔ̱ɔ̱n Jɔk mëëdan. Kä täm ci lɛ liŋ ɛn ki̱thi Jɔ̱ɔ̱n. Kä Jɔ̱ɔ̱n ɛ Jɔ̱ɔ̱n ŋa̱c. Ciɛ Jɔ̱ɔ̱n Nyakiɛŋ luɔm muɔ̱ny kɛ ji̱n ŋa. Kɛ ji̱n Buɔth Bol gua̱n dɔ̱ muɔ̱ny. Kä ki̱thi raan ɛn diaal kä thilɛ gua̱n thilɛ ram kɛl kä ji̱n. Ŋiɛt ri riac ji̱ ti ci kɔn ci dee kɔn thiec ni Kuoth. Ɛ wä mëë yɛ lät kä ki̱thi i̱ duer. Kui̱thi di̱t ti ci ma ri̱c ni ku. Di kul thil rɛ kep. Ca yio̱w a gör ɣän ɔ. Ma yio̱w ku ti lät ti cärkɛ yio̱w nupɛ ni. Ɛn biɛ kuɔ thiäŋ. Yio̱w ku ti lät ti cärkɛ yio̱w nupɛ ni. Kɛ ɣöö mi lät i̱ yio̱w kɛ ɣöö i̱ kueth ni naath cäk naakä. Kɛ yio̱w kɛ tɔ̱ thiekɛ dääk kɛnɛ yio̱w nupɛ ni. Yɛn ni kɔ̱kiɛn. Yɛn ni kɔ̱kiɛn. Täämɛ cia rɔ moc la ti kä Lɔw kä lat diɛn Lɔw ti kut tin kulɛ te gua̱th ni kɔ̱kiɛn. Kä ku communicate kɛ yɛ. Täämɛ cia rɔ moc la ti ci makɛn. Wiaa la ti thil. Wiaa kä wä nööŋ. Wiaa ɣöö ci Lɔw. Dɔ̱ŋ i̱ mi ca ko̱r guic ciɛ ŋa̱t kä ko̱r kɛ liwɛ tɛk ti kä ko̱r näk in na. Te mi cia rɔ moc la ti kua go̱r ɣöö ŋa̱r guɔ̱th naath ŋa̱r kɛ ka̱ny. Ni ɛn kɔn gal Lɔɔkä communication ci nɛy diaal communicate. Kä tɔ̱ kua ɣöö ji̱n kɛ bä. Yɛn nɛy tɔ̱ bä thiec yɛn dääk kɛ wur yal i̱ bä rɔn. Wä bi rɔ moc mi kui̱. Ni ɛn kɔn gal Lɔɔkä tin kut kuamanikiɛn ɛnä. Kä kun ɛ ruac kɛ ciɛ kɔn ya ruac kɛ kɛ tɔ. Kä mi thieny tɔt la guɛ ji̱ wini. Where do you get them? I̱ ca ŋakɔ, ya ŋakɔ, ya ŋakɔ. Who told you that? Ji̱n mi tɛkɛ bul mi duɔ̱c jɔw ko̱r anɛmɛ. Don't do it again. Ji̱n Bärɔn kiɛ Both Bol Gua̱ndɔɔŋ Muɔ̱ny. From today cu rɔ nyɔk bi raar tɛkɛ nyin lɔɔkä te bi lat. Kakɔ ji̱ kuany ɛ ɣöö bia ŋa̱t ɛ bia journalist da. Kakɔ ji̱ kuany ɛ ɣöö bia spokesperson kä nɛy. Please. Mi liŋ ruac. As ɛ gat Nuäärä. Ɛ gat Nyalɔɔkä. Ɛ dho̱l Lɔɔkä. Cu rɔ nyɔk ben raar kɛ jɛ. Mi ca wee go̱r wee bakɔ duɔl lar ɛ duun nɔmɔ gɔaa ni jɛn ɛ ba lar ji̱. Ci na kɔn kueth run mëë cuɔ guic run dɔŋ i̱ cäŋ kɛl. Täämɛ yi̱k ku cäm ni ɣöö ci lɔk ɣöö lɔkä i̱ ca nhɔk bi kumɛ ben wi̱c. Okay. Ɛn kumɛ bi dee kɔk bi nhɔk kuɛl ben wi̱c kɛ thaak di. Riɛk rɔ riɛk ɛ jiäk Lɔw wee. Ɛ jɛ riɛk Nathɛr. Ni mëë ca ji̱ Nathɛr yakä yuan mac jɛn ɛ jiɔk kɛ wut mi cɔal i̱ Bol Makuei. I̱ jiɛc i̱ bi jiɛɛn bi rɔ mat kumɛdun. Mɛ kun a lɛ nään tämɛ. The same riɛk ɛ tuɔkä Nathɛr jɛ the same te rɛy Lɔɔkä.